Molongkom Aji mate Bokolia Ghat Langpher hoi pen isi Karbi pulo tangte itum kachinghon ke kethe neilo, lasi ilitum Ronghang Rongbong Rong Arak ho pirthe ilitum Karbi nangplangcheng pen kechokim arong pulo, lasi haladak ke ilitum Arnam pharo mate recho kethe, Arnam kethe adim lo, lasi haladak si alangli J.I. Kathar asangho abang parnisi pini alangli kechokche, kechokche ke thedunglo alangli la Bongo Sena pu alangli menasi kahijim, anke alangli mena masi ako kachepachor. Labangso alam kangsai alongsi bisar do kali, kangsai along masi alangli abangke chedunlo, chedun pen sami alangli Karbi recho pen chenglok, habe pinpo, Kathar Bura, Kathar Riso kadokave ili Karbi kurpho aphan nanglangplot pensi alangli kam keklem. Lasi lason ke iphrang kevang non ove kimi aphan ke kejapon bedei aphansi nelitum Langpher hoi pen nangchoningrilo. Lasi lasonlo pulo tangte ili Karbi kurpho ke ladak masi aman chepajutkoklo. Recho abang si itum eman epeng chepi thekthe, chepalon thekthe pulo tangte bang akhei ke ko-an ne ilitum aphan nangkangnek dunji. Lasi arnisi sami alangli J.I. Kathar asangho kechokche ke thepiklo. Alangli ke bang Ronghang Rongbong Rong Arak recho kethe atum kangsai, kabisar pu bangli kangsai pu along tame alangli abangke jakong mensi damronglo. Lasi alangli kethek-o kere-o amonit pulo tangte lason arat aso aphan kechepon sami bang hala recho ingvai tanglo ba bisar ingni tanglo pulo tangte alangli arat aso aphan ke komse kom tame chepangsamjin pensi parjudun pame nangji pulo. Sami alangli ke jakong pensi pathurong, lapen recho ahong pharla sami ko-an ne chonphro chonjam, anghap ketheng, akhirki kibung pen achar pen kipudun tot, apoho anta phlok er bar er nangji pu lason aman si pidun rong, lasi laso abangke nelitum Langpher hoi sami la Karbi kurpho aphan nangkelangplot apot ke ningduklo, lasi ephrang kevangji ove kimi aphan ke laso alam alun ke japonri, lapen Karbi pulo tangte Karbi kurpho ke hem isi don rap korte muti ason lasi chinghon chinginso nangpo. Lasi kethekthe atum aphan me ansose ilitum nim rokom bidi sore chepachoi nangpo, chethan chimon nangpo, thoi a-Karbi no, inglong a-Karbi no, Karbi pulote elam iki isipetlo, lasi kedamtang ason abangke alangli choklem kle nangpo, lasi Langpher hoi sami ba Karbi Anglong hoi sami non alangli mena kechokche along ke la Karbi kurpho aphan chingdukdet mati ke alangliphan ke diya thekthe pusi neli ahin pen tame alangliphan pachinidunlo. Lasi pini Langpher hoi pen ke kethan unji alam abangke do-elo, lasi pini nelitum dak press meet kevang nangkok ke hala phone along, pini YouTube along, Facebook along tame alangli kechokche kethetan a-comment kedokoksi nelitum Langpher hoi tame pidun nangkoklo, lasi pini neli alam abisi nangjidundelo, lapu-an nangji pensi la media korte atum ta chorolo, alanglitum tame non ephrang ansose mesen mesen alam alun paklang nangpo pusi neli choningrilo, kardom. To aphrangsi nelitum pini dak Volongkom Aji mate Bokolia Langpher ahavar pen nelitum pini labangso irrigation IB along nelitum nanglitum aphan pherangke bitum aphan nangchepapon pen nanglitum akorte pen pare apot nelitum ahin pen sitame nanglitum aphan choro parpiklo lapen pi apotsi pini pherangke amei aphan nangkok ma pulo tangte nelitum kedamtang non hejong tarik 30 arni Jangmipo achiklo hadak Ronghang Rongbong Rong Arak along haladak sitame nelitum dak Langpher pen pusitame nelitum apor pachetong pen hadak an sitame nelitum adim aklong an paledunlo lapen halabangso kachingvai kachingsai ahongjai along nelitum paledun pen nelitum thekdun longlo je haladak abangke lapuson kedamtang tarik 2 nomination file pu labangso J.I. Kathar asangho along alangli hem asor lake Anjali Teronpi Laso adim alongsi Ingti Kathar pu dokok labangke haladak labangso tarik 30 arni sitame, Jangmipo chiklo arni sitame, Dicho ahin pen pusi ame alangliphan phaponlo, phapon pen haladak nelitum thekdun longlo. Hadak kachingvai chingsai along abangke lapuson ingsamjin pen pu abang nelitum thekdun longledetlo. Ahokpet abangke nelitum mena Karbi angbong pusitame man kachipi thekthe abang nelitum sitame ningdukpiklo. Lapen nelitum pinrem ingtung mate jongdun ingtung je J I Kathar asangho pu abangke lapuson la pinso alongsi lapuson arloso atum ta pinso kurlong apenan ako chetongdun nangji pu abangke nelitum Langpher pen arongtin pen pusitame rong asar lo asar kadokave pen nelitum birta kapupu che-enlo chepilo. Laso along abangke nelitum chedondun thekthe pusi nelitum cheparai ponlo. Lapen lason kangsu ka labangso kangkrui kangsai along kemesen pu abang nelitum thekdam longle, athema haladak pi pulo pulotangte keso lut sodak lapuson atomon si dokoklo labangso arni. Lasi lapuson abangke ilitum kachinghon nei sangkur Karbi kur pho ta chinilo, Recho, Karbi Recho pulote manpeng kethe nei abang pulo. Haladak alangliphan pusitame Ronghang Rongbong Rong Arak along manpeng kipipe lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei atum aphan sitame chokri chophi ahin pusitame alangtum ilitum lam kangli lapen lam par kipudam parpik labangke J I Kathar asangho nangli abang chokche pusi nelitum jongdun ingtung. Lasi neli abangke nelitum Langpher pen abangke J I Kathar asangho nangli hem asor nangli kur ason kachetok pondet pu abangke nelitum oi kimi atum aphan pamanghu ponpedet asonte meparji nangli ahoklo, nangli inut songja pulo thekser reser abanglo. Nanglitum a party aphan nelitum manpiji, voiphit sitame nanglitum nangli kejapon abang jongsi lapuson pulotangte nelitum ning pu along ta mo aphi apor arnisi kevangjuilo pulotangte lata ilitum kasiksak dokok. Nelitum thekdam longlo, ning pu along ta nangli pathekpi. Jasemet pet abangke nelitum chokri chophi atum sitame nelitum penang adim nangli kaprosar pon penang adim nangli along comments amokha nelitum langlonglo lapuson ke chokche, nangli jongsi inut songja pu pulotangte ning abang pathekthedet si keme. Lasi nelitum kachiningri mate nangliphan pinrem abangke lalo, kevangjilang apor nangli lason klemkledet asonte meparji pusi nelitum mathapon. Athe pi pulo ma pulotangte ning abangke madu sitame chinghonpik, nelitum ta ahokpet a Karbi, nelitum akhei, ilitum akhei Karbi atum pulotangte la khei so kali, khei kangthim apot nelitum anim, nelitum chokri chophi aphan jongsi nangli lapuson nangkap kevangjilang apor lapuson